This is my first time heading to Koh Lanta. The highlight is I'm gonna eat a black squid. Oh my god, I never tried have this menu before. Hi babe. Oh my god, this is my first time heading to Koh Lanta. แนะนำตัวภาษาใต้ ครับบางอาลีครับบางอาลีไมอามี่ Miami. This is my third time in Krabi, Thailand, but first time at this island. And this is my brother. He's really busy. I have planned to go to that island, filming, go crazy. But the highlight is I'm gonna eat a black squid. Okay, whatever. I'm gonna show you first. We're gonna drive a car to boat raft, and it take like กี่นาทีครับพี่ 15นาที 15 minutes to the island. ชนเลยครับพี่ชนเลยแล้วเกาะอยู่ที่ไหนครับ นี่เกาะลันตาน้อยเราต้องข้ามจากเกาะลันตาน้อยไปเกาะลันตาใหญ่อยู่หลังเกาะนี้ อีก20 นาทีใช่ไหมครับ and 20 minutes left to our resort ผมรอไม่ไหวที่จะกินหมึกดำครับ นี่ครับมีคนโบกรถพลอยไปด้วย นี่เด็กข้างบ้านน้องๆบ้านอยู่ติดกันอยู่ใกล้ๆรีสอร์ทครับเขาไปเรียนออฟฟิศก็เขาก็อยู่กับแมมี่นั่นแหละเชลซีไหมเชื่อลิเวอร์แมนยูไหนดูโอ้โหThe stall right here, sticky rice and chicken fried, really tasty. But no, I'm gonna wait for the black squid one. นี่จากนี้ไปอีก20นาที นี่คือเราข้ามสะพาน เราข้ามสะพานจากเกาะลันตาน้อยมาเกาะลันตาใหญ่โอเคขอบคุณนะครับที่ให้เกียรติมานั่งรถนะ He's going back home. สวัสดีครับบางทินอย่าเสียครับ Well, he's the guy who welcomed me here. He invited me here. Assalamualaikum ครับยาซีนครับ วันนี้ขอพัก1 คืนครับ ได้ตกคืนก็ได้ 2 คืนก็ได้โอ้ Agoda 8.5 Booking 8.6 ดื่มน้ำก่อน ขอ ค่ะ บคุณมาก Wow, really fresh. Yo, and well, just keep waiting for that guy. Well, he gonna give me dish of black squid, but because I told him, come on, let me film it as well. So and he said okay, fine. And now he prepared the squid, so it take like half an hour more to be ready, and then we're gonna go filming the way how they make it, how they cook it. Just keep waiting, rest, and I don't know, but maybe just go. Come on, right? Let's be better. Go explore around here, the island today.
found somebody sleeping here. Ooh, she's so cute. We still have really long day today. We're gonna have a barbecue at night, right to the beach, if no rainy, okay? But now is our highlight. They're gonna make fried black squid. What is black squid? I never seen before. Let's go. วัตถุดิบเรามีอะไรบ้างครับ ค่ะก็อันนี้จะเป็นหมึกเป็นดำหมึกของ อ๋อ น้ำหมึกของ น้ำหมึกของเมืองอะค่ะ โอเคครับนี่ พริกสดค่ะ อันนี้ก็จะเป็นกระเทียม ครับ ก็จะเป็นอันนี้น่าจะเป็นซีอิ๊วแล้วก็น้ำมันแล้วก็ น้ำมัน น้ำตาล น้ำตาล แล้วก็เติมพริกนิดนึงเพื่อความอร่อย ครับแล้วก็ ค่ะ อันนี้คือพระเอกของเราคือ ใช่ปลาหมึก โอเค น้ำมันหอย มีน้ำมันหอยด้วย ใช่ค่ะใส่ไม่ต้องเยอะนะเดี๋ยวอ้วนเป็นคนผัดใส่กระเทียมไปเลยเพื่อความหอมใส่พริกสดไปก่อนก็ได้ใส่ดำหมดไปเลยใส่แบบ2ขนาดใส่แค่2มันเริ่มดำเลยครับ ใช่ค่ะนี่เราใส่ดำหมดก่อนจ้าจะใส่หวานนิดนึงเพิ่มความนัวผมเติมพริกใช่ ดำเหมือนบางไร เติมน้ำนิดนึง Water in มันคือน้ำแห้งแล้วก็เราใส่น้ำไปนิดนึงให้มันแห้งชิมก่อนนะว่าอะไรอย่ากินเยอะนะเดี๋ยวฟันดำโอเค โอ้น่ากลัวมากสี ค่ะ โอ้โหดูฟันคนผัดยัง เริ่ โด ม น ดำแล้ว I said can you put more because I ate a lot แล้วเดี๋ยวข้าวมี3 หม้อไม่ต้องกลัว อันนี้คือแกงส้มแน่นอนผมรู้จักอันนี้คืออะไรครับเนี่ย ผักเนียงไข่ ผักเนียงไข่ฮะ ผักเนียง ผักเนียงไข่ really โอ้โห โอเค wow oh my god coconut and orange juice both my favorite one oh my god ขอบคุณครับฟันขาวแล้วไปบ้วนปาก แอบไปแปรงฟันเลย ไปฟันเลย พ่อชวนอันเลย wow coconut milk is it really hot out here I wish this evening without rainy so we're gonna have a barbecue right here to the beach and the weather not funny now it's good when you have like really my first time having this black ink squid anyway the squid really gooey I really like it it's pretty weird for me and oh my god I just have a scoop and see my teeth หูฟันเริ่มดำแล้ว oh my god my lips and let me try the second dish here
Really soft. Wow. Banana is good for it's kind of vegetarian food as well. This is sour curry soup with sea bass. นี่มะละกอ Malako. Little spicy, I could go for it. If too much, I would say no. And again, seriously, I love a black squid so much. Actually, there's no more taste for me, but they add in black ink, squid ink, and it's more oily, really super. I love it. And the way the squid itself really soft and gooey. It's all southern of Thailand, not all, but most of them, they do eat spicy. So this dish, all 3 dishes, little spicy, normal stuff for them. คนจังหวัดอื่นเขากินด้วยหรือเปล่าครับ ไม่ค่อยมี เขาเรียกว่าอะไรนะครับ ปลาหมึกผัดดำ คนกระบี่เขากินไหมหรือว่าแค่คนเกาะลันตา คนต่างจังหวัดอาจจะมีบ้างครับ แต่ว่าเหมือนคนเกาะลันตาเนี่ยก็คือส่วนใหญ่ทุกบ้านถ้าผัดเขาจะผัดดำแบบนี้ แสดงว่าเขาจะขึ้นชื่อที่เกาะลันตา ชาวบ้านนะ ชาวบ้าน แต่ว่า แต่สั่ง เหมือนตามร้านอาหารเนี่ยยังน้อย ยังไม่ อยู่ มี ถ้าเกิดมาพักที่นี่ก็สามารถสั่ง สั่งได้ ครับก็สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจมาพักแมอามี่แล้วก็อยากสั่งอาหารปลาหมึกผัดดำก็สามารถสั่งได้ที่ร้านอาหารนะครับ คือ And finally, sun has set. Oh my god, it is my barbecue time. Right to the beach here. I wish I'm gonna bring my girl here. I wish that. Oh my god. อันนี้คือแกงอะไรครับ อันนี้ปลานึ่งมะนาวค่ะ ปลานึ่งมะนาวกระพงนึ่งมะนาว Oh my god. I wish my family here. Such my dream. Really amazing night. They said without COVID-19, before COVID-19, it full of foreigners. But now only Thai. Because COVID-19 and me too. Actually, I am a backpacker who always travel around the world. And one day I have to stuck in Thailand and travel only Thailand. It's pretty boring about me. But anyway, let me focus on my seafood here. Rưน้องเบาอะไร อันนี้คือเมนูอะไรครับพี่ อันนี้เนื้อกระทะร้อนเดี๋ยว เนื้อกระทะร้อน กระทะร้อน เนื้อ น่าจะเป็นทะเลมากกว่า ทะเลกระทะร้อน ไฟแดงร้อนทะเลครับ The shrimp's really soft, and if you go with this sauce, seafood sauce, that's combined very well. Spicy with the sour, salty a little bit. It goes so well. Let me go for squid again, and today we're done with dark squid, and let's go for it again with just normal squid. Wow. Wow, really fresh. Guys, really, I feel like I had a good decision to be here. And honestly, I like the atmosphere here. The environment,
really peaceful. It's good to relax here. And not just environment, but the friendliness of people here, of staff here. Plus, the taste of food as well. Not just fresh, but also really yummy, especially our highlight today, which is dark squid. Oh my god. I never tried have this menu before, this dark squid, and I guarantee you, I bet you, it looked a little disgusting for sure. Look little like a monster, little dark, little weird. Okay, little weird, but when you had it, oh my god, for sure you're gonna like it. Wow, and again, I don't know how to eat that kind of menu again if I didn't cook it myself, or I have to fly and be here again. And I guarantee you, you're gonna love this place. If you're looking for an amazing place, I guarantee you, this place is yours, bro. You won't regret it. Anyway, I just asked the ID card because I think it would be benefit for you if you wanna be here, so you can straight call this number. It's time for me to finish this table. You know, I'm gonna take my time, close the camera and focus on my food. And also tomorrow, maybe I'm gonna go have little jogging here and amazing breakfast. Then I have to go back to Bangkok again. I'll see you next video. Bye. In touch.